Halo guys, kita bertemu lagi dalam channel Hollywood guys. Terima kasih karena kamu sudah klik video ini. Ya, seperti biasa, dalam video kali ini, dalam episode kali ini kita akan memaparkan satu lagi produk daripada Yamaha, yaitu PSR EW310. Oke guys, dalam video kali ini kita tidak akan bercakap panjang, kita tidak akan bercakap tentang full function untuk keyboard ini, tapi kita akan buat sedikit sound test untuk dia punya inilah, ini produk Yamaha inilah. Oke guys, jangan kemana-mana, teruskan menonton video ini sampai habis. Ya, ini kali kita akan buat dia punya sound test. Ada beberapa sound yang sudah dimasukkan di dalam keyboard ini. Sebenarnya pengenalan serba sedikit lah. PSR EW310 ini sudah upgrade daripada dulu yang PSR EW300. Oke. 310 ini ialah keyboard yang mempunyai 76 keys. Panjang lah, oke. Dia lebih panjang berbanding yang standard keyboard seperti ini, hanya ada 61 keys. Oke. Tujuan utama video ini ialah kita akan memperkenalkan sedikit sound yang ada di dalam. Sebagai contoh, sekarang ini kita ada concert grand piano. Untuk pengenalan juga, concert grand piano ini kan hanya ada pada keyboard yang mahal-mahal. Jadi terima kasih Yamaha karena kamu sudah upgrade kita punya produk nih, ya Yamaha punya produk nih yang dapat harga murah tapi sound yang mahal. Oke, mari kita dengar sedikit dia punya concert grand piano. Oke guys. Oke guys, itu ialah salah satu contoh untuk sound concert grand piano dia. Actually kita ada beberapa sound lagi di sini yang terbaru. Kita akan memperkenalkan dia punya sound yang terbaru sejak di dalam, sebab mostly memang lebih kurang sejak dia punya sound yang ada di dalam. Dan terima kasih juga Yamaha karena tukar color screen ini kepada putih. Oke, dulunya kuning, sekarang putih sudah. Jadi ada nampak lebih profesional sedikit nampaklah daripada yang kuning. Jadi ada lebih terang sedikit nampaklah berbanding yang kuning hari itu ada gelap sedikit. Sekarang putih nampak lebih jelas kelihatan dia punya screen lah. Oke, ini ialah sound organ. Salah satu dia punya sound yang ada di sini. Oke, mari kita tengok sound gitar dia juga. Kita tarik kepada sound gitar dia. Oke, di sini kita dengar. Oke, mari kita tengok. Terima kasih Yamaha karena dalam upgrade kali ini untuk model yang terbaru, sama ada PSR EW310 maupun PSR E373. Oke, kenapa? Kedua-dua keyboard ini mempunyai articulation. Apa maksud dia? Oke, kita dengar perbezaannya. Dan saya akan tekan bunyi articulation, button articulation nih. Oke, guys, dia semacam efek. Jadi sesuailah untuk persembahan kamu. Oke. Dari segi dia punya sound, actually dia hampir lebih kurang sama dengan yang lain. Tidak juga begitu jauh beza. Dengan single
single saja dia punya output di sini. Oke, dia bukan double, dia bukan stereo, dia single saja. Output maupun headphone dia berfungsi sama-sama. Oke, tidak perlu banyak dia punya dia punya sound. Actually dia ada banyak lah di dalam, cuma kita tidak perlu kasih dengar semua lah habis. Lebih kurang saja semua dia punya sound dengan model-model yang lain. Oke guys, mungkin kamu kepingin betul sebab bercakap tentang Yamaha mesti kamu akan fokus dengan bunyi piano. Jadi hari ini kita akan fokus dengan bunyi piano dia lah. Oke, macam yang kita ketahui, Yamaha mempunyai piano yang sangat bagus dari segi dia punya treble, dia punya bass, dia memang dikatakan memang bagus lah dengan respon yang sangat cantik. Ya, masih diorang kekalkan tradisi diorang, bunyi sound yang bagus. Okay. Okay. Mungkin kamu mau tahu lebih lanjut tentang Yamaha nih kan, jadi kamu boleh datang terus direct di Hollywood Music nih. Kamu boleh terus direct try dia punya sound lah. Oke guys, terima kasih karena kamu sudah menonton. Jangan lupa klik subscribe, like, dan juga share video ini kalau kamu rasa video ini bermanfaat. Terima kasih karena sudah menonton.